Варя Прякіні. Я там трагедію. 13 п'ятак. Тобі, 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 тобі. Скер. І сваку члена міністерства. Батуфак парламент. І ніхову сваку шутвору мінерства. Інструменталу масакр, котрий не стібен так. Не в небі вам помогу, Ісус, не Аллаха, обоє само початок. Хочу арманіку расиста, не чу та радимку нациста. У владі є пуно сатаниста, атеиста, петера, фашиста. Із патика репере ізувам. У студію ку паралізован. Битове шаліте свечу і заклати куван коморанту мефісу. Батове свечу да наплатим, дрибла ко веки рубетису. Хочу рашуне дебеле, ізувам одбрану као дебеле. Есо парцеле, попием зенек за репере, пију коктеле. Батофак и свако члана министарства. Батофак парламент и нихову сваку жртву новинарства. Минхен е 90, Рафалко е 90. На инструменталу користим Риме ко Русија те 90. Мпик бой бато ес 500, хочу матирани ес 500. Само дрел есо 600, бато есо 6, зен есо 500. Бомбардуем есо Карлос. Ходбоксу пирамиди есо Амос. Лоби ко Турци у Немачкој. Монопол као Албанци у Енглеској. 13 петак. Масакр ко 13 петак. Масакр ко